ក្រុងភ្នំពេញប្រមាណ200នាក់បានដាក់កម្លាំងនៅវត្តពោធិយារាមហើយវត្តចាស់រៀបរៀងមិនអោយពលរដ្ឋហែញាត់ទៅដាក់នៅស្រុកសភាឬបាត់បង់ទឹកដីខ្មែរក្រោមប៉ុន្តែมันមានការប៉ះទង្គិចគ្នានោះទេយ៉ាងណាក៏ដោយសមត្ថកិច្ចបានអនុញ្ញាតឲ្យរថយន្តបីគ្រឿងដឹកពលរដ្ឋធ្វើដំណើរទៅដាក់ញាត់នៅរដ្ឋសភាពីទីក្រុងភ្នំពេញនាងសឿនចិន្តាធ្វើសេចក្តីរាយការណ៍ព័ត៌មាននេះពីស្ដាអាញាធររៀបរៀងមិនអោយខ
ចូលថ្ងៃទី4មិថុនាជាទិវាកាន់ទុកជាតិនៅព្រឹកថ្ងៃទី26មិថុនាអង្គការសមាគមខ្មែរកម្ពុជាក្រោមបានហាយញាត់ទៅដាក់នៅរដ្ឋសភាកម្ពុជាដើម្បីសុំដាក់បញ្ចូលថ្ងៃទី4មិថុនាជាទិវាកាន់ទុកជាតិក្រោយបារាំងបានកាត់ដែនដីកម្ពុជាក្រោមទៅឲ្យយួនធ្វើអនុនិគមបន្តលើប្រជាជាតិខ្មែរក្រោមអរយៈពេល68ឆ្នាំ លោកថៃសិដ្ឋានាយកប្រតិបត្តិសហគមន៍ខ្មែរកម្ពុជាក្រោមបានដឹកនាំក្រុមយុវជនប្រមាណ50នាក់ចេញពីវត្តពោធិយារាមហៅវត្តចាស់ស្ថិតនៅបណ្ដោយទន្លេសាបត្រើយខាងកើតក្នុងខណ្ឌជ្រោយចង្វាឈ្មោះទៅកាន់រដ្ឋសភាប៉ុន្តែត្រូវបានរារាំងដោយកម្លាំងសមត្ថកិច្ចក្រុងភ្នំពេញប្រមាណ200នាក់ប្រដាប់ដោយខែលនិងអាវុធក្នុងដៃព្រមទាំងរនាំងបិទផ្លូវមិនអនុញ្ញាតឲ្យធ្វើដំណើរទៅដាក់ញត្តិនៅរដ្ឋសភាឡើយ យ៉ាងនេះក្តីក្រោយពីចរចាមួយសន្ទុះរួចមកអាជ្ញាធរបានសម្រេចឲ្យរថយន្តចំនួន3គ្រឿងដែលមានពលរដ្ឋប្រមាណជា10នាក់អាចធ្វើដំណើរទៅដាក់ញត្តិនៅរដ្ឋសភាលោកថៃសិដ្ឋាដែលជាមេដឹកនាំក្នុងការដាក់ញត្តិនេះបានថ្លែងប្រាប់អ្នកសារព័ត៌មានក្រោយចេញពីដាក់ញត្តិនៅរដ្ឋសភាថាប្រធានគណៈកម្មការអង្កេតបោសសម្អាតនិងប្រឆាំងអំពើពុករលួយគណៈកម្មការទី10នៃរដ្ឋសភានិងប្រធានគណៈកម្មការទី1នៃរដ្ឋសភា គណៈកម្មការសិទ្ធិមនុស្សទទួលពាក្យបណ្ដឹងអង្កេតនិងទំនាក់ទំនងជាមួយរដ្ឋសភាប្រតិភិបានទទួលយកញត្តិរបស់លោករួចហើយនិងសន្យាថានឹងនាំយកញត្តិនេះដាក់ជូនប្រធានរដ្ឋសភាសម្រាប់នៅពេលកិច្ចប្រជុំពេញអង្គសភានៅថ្ងៃខាងមុខ បានជួលញាតិហើយដោយមានជាគណៈកម្មការទីដប់ទៅបានគណៈកម្មការទីនោះបានជួលញាតិរបស់យើងតែមិនទាន់បានសម្រេចថាយ៉ាងណាទៅឡើយទេតាមសារបស់លោកលោកនឹងទៅជួលញាតិនេះទៅជួលទៅដល់ប្រជាជនរបស់ជាតិដើម្បីធ្វើការពិចារណាអានេះថាសម្រេចយ៉ាងណាទៅពីរកទី បាតាមគម្រោងសហគមន៍ខ្មែរកម្ពុជាក្រោមគ្រោងនឹងដឹកនាំសមាជិករបស់ខ្លួនចំនួនជាង200នាក់ដើម្បីហាយញាត់ទៅរដ្ឋសភាសូមដាក់បញ្ចូលថ្ងៃទី4មិថុនាជាថ្ងៃឈប់សម្រាកបុណ្យជាតិនិងជាទិវាកាន់ទុក្ខរបស់ប្រជាពលរដ្ឋទូទាំងប្រទេសកម្ពុជាក៏ប៉ុន្តែការហាយញាត់នេះត្រូវបានទប់ស្កាត់ដោយកម្លាំងសមត្ថកិច្ចក្រុងភ្នំពេញដោយចាត់ទុកថាសកម្មភាពហាយញាត់របស់សហគមន៍ខ្មែរកម្ពុជាក្រោមធ្វើឲ្យប៉
ែងការសោកស្ដាយយ៉ាងដូចនេះវាជាការមួយមិនត្រឹមត្រូវទេសិទ្ធិសេរីភាពហើយយើងផ្លោះធ្វើរាល់ដងខាងសហគមន៍បែបកម្ពុជាក្រមនឹងយុវជនយើងធ្វើអត់មានប៉ះពាល់សម្រាប់ធ្នាប់សន្តិភាពសន្តិសុខសាធារណៈអីទេគ្រាន់តែដាក់ញាតិថាយើងមានការរៀបរៀងជាងមានជាការមួយអក្រក់មើលណាហើយញាតិនេះដើម្បីរឿងជាតិយើងទាំងមូលហើយយើងអាចញាតិថប់អគូគិតពិចារណាឡើងវិញថានេះជារឿងជាតិមិនមែនរឿងនយោបាយមិនមែនរឿងចិននៃនយោបាយទេដល់ណាហើយដល់ធ្វើបែបនេះយើងខ្មាស់ប្រទេសជាតិខាងហើយជាពិសេសខ្មាស់ប្រទេសដែលកយោដីយើងហើយយើងរំលឹកអត់បានដោយសារតែខ្មែរយើងមករៀបរៀងគ្នាយើងសូមបញ្ជាក់ថាក្នុងក្លឹមសារនៃញត្តិនោះសហគមន៍ខ្មែរកម្ពុជាក្រោមបានស្នើសុំឲ្យលោកហេងសំរិនប្រធានរដ្ឋសភានៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទទួលយកនៅសំណើនេះទៅពិចារណានិងបញ្ចូលជាទិវាបុណ្យជាតិតាមសំណើរបស់សហគមន៍ខ្មែរកម្ពុជាក្រោមជាមិនខានបាទតាមញត្តិដដែលបានបញ្ជាក់ថាទឹកដីខ្មែរមួយភាគធំស្ថិតនៅប៉ែកខាងក្រោមនៃដីសណ្ដទន្លេមេគង្គដែលហៅថាទឹកដីកម្ពុជាក្រោមបារាំងហៅថាកូសាំងស៊ីននោះត្រូវបានអាណានិគមបារាំងកាត់ផ្ទេរទៅឲ្យអាណានិគមវៀតណាមត្រួតត្រាបន្តរហូតដល់សព្វថ្ងៃនៅថ្ងៃទី4ខែមិថុនាឆ្នាំ1949ការកាត់ផ្ទេរនេះបានធ្វើឡើងដោយការខុបខិតគ្នារវាងបារាំងវៀតណាមតែប៉ុណ្ណោះដោយពុំបានសួរនាំឬពិគ្រោះយោបល់ជាមួយព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដែលជាម្ចាស់នៃទឹកដីនោះឡើយ
រដ្ឋាភិបាលសាធារណរដ្ឋបារាំងបានប្រកាសឲ្យប្រើច្បាប់ស្ដីអំពីការកែប្រែលក្ខន្តិកៈកូសាំងស៊ីនលេខ43 7សាមសិបបីចុះថ្ងៃទី4ខែមិថុនាឆ្នាំ1939សាមសិបបួនគឺជាច្បាប់ដ៏អាក្រក់បំផុតដែលបានភ្ជាប់ទឹកដីកម្ពុជាក្រោមទៅឲ្យវៀតណាមទាំងអយុធ្យាធម៌បំផុតនេះបានតាមខ្លឹមសារដែលមាននៅក្នុងញត្តិរបស់សហគមន៍ក្នុងខ្លឹមសារនៃញត្តិនោះក៏បានសរសេរបរិយាយបន្ថែមថា បន្ទាប់ពីច្បាប់នេះចូលជាធរមានទឹកដីកម្ពុជាក្រោមបានស្ថិតនៅក្រោមការត្រួតត្រារបស់អាជ្ញាធរអាណានិគមរបស់វៀតណាមរហូតសព្វថ្ងៃមិនតែប៉ុណ្ណោះអាណានិគមថ្មីវៀតណាមនេះបានអនុវត្តនយោបាយរំលាយពូជសាសន៍ខ្មែរកម្ពុជាក្រោមយ៉ាងឃោរឃៅប្រៃផ្សាយជាទីបំផុតបុព្វបុរសខ្មែរក្រោមបានតស៊ូបដូរជីវិតដើម្បីការពារពូជសាសន៍សាសនាវប្បធម៌ខ្មែរនិងទាមទារទឹកដីកម្ពុជាក្រោមមកវិញយ៉ាងច្រើនរាប់មិនអស់ គួររំលឹកថានៅថ្ងៃទី21មិថុនាឆ្នាំ2017កន្លងទៅនេះអង្គការសមាគមខ្មែរកម្ពុជាក្រោមដែលមានមូលដ្ឋាននៅប្រទេសកម្ពុជាទើបតែបានប្រារព្ធខួប68ឆ្នាំនៃទិវាកម្ពុជាក្រោមនៅក្រោមនឹមអាណានិគមយួនដែលកាលនោះអាណានិគមបារាំងបានកាត់ផ្ទេរទឹកដីខ្មែរកម្ពុជាក្រោមដែលមានខេត្តសរុបចំនួន26ខេត្តទៅឲ្យវៀតណាមបន្ទាប់ពីបារាំងបានផ្ទេរដែនដីកម្ពុជាក្រោមឬដែនដីកូសាំងស៊ីនទៅឲ្យវៀតណាមបន្តធ្វើអាណានិគម លើពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមកាលពីថ្ងៃទី4ខែមិថុនាឆ្នាំ1946សិទ្ធិសេរីភាពរបស់ជនជាតិខ្មែរក្រោមត្រូវអាជ្ញាធរយួនរំលោភបំពានជាបន្តបន្ទាប់ក្នុងនោះមានការចាប់ប្រឆាំងនិងពលរដ្ឋដាក់ពន្ធនាគារពីបទប្រឆាំងរដ្ឋាភិបាលជាដើមដើម្បីឲ្យប្រជាជាតិខ្មែរទាំងមូលចងចាំទិវាជាប្រវត្តិសាស្ត្រដ៏សែនឈឺចាប់នេះជារៀងរាល់ឆ្នាំឲ្យតែដល់ថ្ងៃទី4ខែមិថុនា ពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមទូទាំងពិភពលោកដូចជាប្រទេសកម្ពុជាថៃសហរដ្ឋអាមេរិកកាណាដាអូស្ត្រាលីញូហ្សេឡង់និងប្រទេសមួយចំនួននៅអឺរ៉ុបដូចជាបារាំងស្វីសអ៊ីតាលីហូឡង់ជាដើមតែងតែប្រារព្ធទិវាបួនមិថុនាដើម្បីសម្ដែងការសោកស្ដាយចំពោះការបាត់បង់ទឹកដីកម្ពុជាក្រោមនិងការឈឺចាប់ចំពោះការធ្វើទុកបុកម្នេញលើពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមពីសំណាក់រដ្ឋាភិបាលអាណានិគមយួនសព្វថ្ងៃ ចុងសប្តាហ៍កន្លងទៅនេះខ្មែរក្រោមនៅប្រទេសកម្ពុជាបានប្រារព្ធខួប68ឆ្នាំថ្ងៃកម្ពុជាក្រោមស្ថិតនៅក្រោមនឹមអាណានិគមយួនដើម្បីរំលឹកដល់ថ្ងៃដែលបារាំងបានកាត់ដែនដីកម្ពុជាក្រោមឲ្យទៅយួនបន្តត្រួតត្រានៅថ្ងៃទី4ខែមិថុនាឆ្នាំ1946នាងសឿនចិន្តាធ្វើសេចក្តីរាយការណ៍ នៅថ្ងៃទី21ខែមិថុនាចុងសប្តាហ៍កន្លងទៅនេះសហគមន៍ខ្មែរកម្ពុជាក្រោមបានប្រារព្ធពិធីរំលឹកខួប68ឆ្នាំថ្ងៃទឹកដីកម្ពុជាក្រោមស្ថិតនៅក្រោមនឹមអាណានិគមយួនពិធីនេះប្រារព្ធនៅវត្តចាស់ស្ថិតនៅសង្កាត់ជ្រោយចង្វាខណ្ឌឫស្សីកែវដោយរៀបចំពិធីរាប់បាត្រព្រះសង្ឃចំនួន1946សប្រាំបួនអង្គក្រុមយុវជនខ្មែរដែលបានចូលរួមក្នុងកម្មវិធីនេះស្លៀកពាក់ប្រពៃណីខ្មែរនិងពាក់ ពានាពណ៌ខៀវលឿងក្រហមជាពណ៌ទង់ជាតិកម្ពុជាក្រោមបាននាំគ្នាប្រគំតន្ត្រីនិងច្រៀងបទចម្រៀងជាតិនិយមខ្មែរក្រោមជាច្រើនបទដើម្បីរំលឹកឡើងវិញនៅប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរក្រោមនិងទុកសោករបស់ពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមដែលត្រូវយួនធ្វើទុកបុកម្នេញក្រុមមេដឹកនាំខ្មែរដែលបានចូលរួមពិធីនេះមានមតិចាប់អារម្មណ៍និងសារនយោបាយរៀងៗខ្លួនមានប្រតិបន្ទូលនៅចំពោះមុខពលរដ្ឋនិងព្រះសង្ឃ ដែលបានចូលរួមក្នុងពិធីនេះអតីតទីប្រឹក្សាផ្ទាល់របស់អតីតព្រះមហាក្សត្រព្រះបរមរតនកោដ្ឋព្រះអង្គម្ចាស់ស៊ីសុវត្ថិធម្មិកោបានសន្យាថានឹងទាមទារទឹកដីកម្ពុជាក្រោមពីវៀតណាមមកវិញក្រោយគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិឈ្នះឆ្នោតឆ្នាំ2018ព្រះអង្គម្ចាស់ស៊ីសុវត្ថិធម្មិកោបានបន្តទៀតថាទឹកដីកម្ពុជាក្រោមមិនត្រូវស្ថិតក្រោមការគ្រប់គ្រងដោយប្រទេសវៀតណាមឡើយព្រះអង្គថាតាមពិតកម្ពុជាមានផ្លូវច្បាប់រឹងមាំ
ប៉ុន្តែដោយសាររដ្ឋាភិបាលពុំមានឆន្ទៈទើបទៅជាបែបនេះតោះទៅទៀតប្រកលណានរោត្តមសានុដោយឯកឧត្តមថៃសិដ្ឋាលោកបានលើកឡើងព្រះអង្គបានការពារតារាថាទឹកដីកម្ពុជាក្រោមគឺជាទឹកដីរបស់ខ្មែរដូច្នេះយើងត្រូវតែរួបរួមគ្នាពួតដៃគ្នាដើម្បីរំដោះទឹកដីកម្ពុជាក្រោមឲ្យយកមកភ្ជាប់ជាមួយទឹកដីព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាឡើងវិញ អន្តរជាតិហើយនឹងខ្ញុំនឹងតស៊ូមតិនៅក្នុងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដើម្បីឲ្យគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដាក់គោលការណ៍នឹងនៅក្នុងគោលនយោបាយរបស់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិតែម្ដងលោកហ៊ូវាន់អនុប្រធានគណៈបកសង្គ្រោះជាតិបានប្រកាស
ឲ្យមេឃុំចៅសង្កាត់របស់ខ្លួនទាំង57សង្កាត់ក្នុងរាជធានីភ្នំពេញមិនត្រូវបដូរឈ្មោះដើមរបស់ខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនោះទេពេលពួកគេមកធ្វើសុភើគ្រួសារសម្បត្តិកំណើតនិងលិខិតស្នាមផ្សេងៗលោកហូវ៉ាន់បានលើកឡើងថាកន្លងមកប្រសង់និងពលរដ្ឋខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនៅប្រទេសកម្ពុជា តែជួប្រទេសបញ្ហាការធ្វើលិខិតស្នាមផ្សេងៗដោយអាជ្ញាធរឃុំសង្កាត់តម្រូវឲ្យពួកគេបដូរឈ្មោះដើមដែលជាឈ្មោះកម្ពុជាក្រោមមកដាក់ឈ្មោះដែលខ្មែរធម្មតាវិញលោកបន្តថាការរដ្ឋបិទបែបនេះគឺជាការរើសអើងពីសំណាក់អាជ្ញាធរដែនដីមកលើខ្មែរក្រោមអ្វីដែលកើតមាននៅកម្ពុជាយើងវិញគឺទាំងប្រសង់ទាំងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាក្រោមក៏តែងតែត្អូញត្អែរថានៅ ស្រុកយួនគេថាឯងខ្មែរមកដល់ស្រុកខ្មែរគេថាឯងយួនម្ចាស់បកឡៃហ្នឹងធ្វើមជ្ឈិជាតិក៏ពិបាកធ្វើក៏ពិបាកឥឡូវនេះខ្ញុំសុំប្រកាសមុនគេគណៈបកសង្គ្រោះជាតិរាជធានីភ្នំពេញមានចៅសកាត់ 57ប្រកាសគ្រប់គ្រាន់ហើយសម្រាប់រាជធានីភ្នំពេញដើម្បីធ្វើបញ្ជីជាតិអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណសូម្បីប្រសង់ដែលគេអត់ឲ្យព្រះអង្គធ្វើទៅបោះឆ្នោតដោយសារគេថាព្រះអង្គមានអតីកាដែលគេបោះឆ្នោតបែកកាត់ខុសច្បាប់បោះឆ្នោតដូច្នេះព្រះអង្គត្រូវមានអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណដើម្បីសម្រាប់អត្តសញ្ញាណប័ណ្ណទៅធ្វើម៉េចត្រូវមានបញ្ជីជាតិត្រូវមានសភុស្នាក់នៅ ក្នុងវារានោះដើម្បីទៅធ្វើអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណបានដូច្នេះយើងដែលយើងគ្រប់គ្រងហាសិទ្ធិពលិកម្មត្រូវគោរពគោលនយោបាយរបស់គណៈបកយើងដែលថាមិនរើសអើងដូច្នេះយើងអត់មានរើសអើងលោកថាសិដ្ឋានាយកប្រតិបត្តិសហគមន៍ខ្មែរកម្ពុជាក្រោមដែលមានមូលដ្ឋាននៅប្រទេសកម្ពុជាបានថ្លែងថារាជវង្សានុវង្សពុំដែលបោះបង់ទឹកដីកម្ពុជាក្រោមម្ដងណាឡើយ លោកថ្លែងថាដោយផ្អែកលើឯកសារយោងផ្លូវការដែលទើបទទួលបានរដ្ឋាភិបាលបារាំងអះអាងថាក្នុងសម័យសង្គមរាស្ត្រនិយមព្រះបាទសម្តេចព្រះនរោត្តមសីហនុព្រះអង្គតែងទាមទារជានិច្ចនៅទឹកដីកម្ពុជាក្រោមនេះរួមទាំងក្នុងរាជព្រះបាទអង្គឌួងមកផងទូប្រំគុំសមនញ្ញាតជំរាបថាផងដែរថាព្រះរាជសារបកូនាប្រពរពរតនៈក្រោចច្រើនដែលយើងបានទៅស្រាវជ្រាវរកឃើញនៅប្រទេសបារាំងដែលលោកបានកត់តវ៉ា យ៉ាងស្វិតស្វាញជាមួយអាណានិគមបារាំងនៅពេលដែលធ្វើច្បាប់កាត់ទឹកដីនេះទឹកដីកម្ពុជាក្រោមប្រាំហាសាត់ខ្មែរមិនដែលបោះបង់ចោលដល់ណាទេហើយនៅតែតវ៉ាជារៀងដរាបយោងតាមវិសុអាស៊ីសេរីអ្នកនាំពាក្យគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាលោកសុកអេសានយល់ឃើញថាការប្រើវោហារសាសន៍ផ្នែកនយោបាយរបស់បកប្រឆាំងនេះគឺជារឿងក្លែងក្លាយសុសាត លោកបន្តថារដ្ឋាភិបាលក៏មានភក្តីភាពចំពោះទឹកដីដែលបាត់បង់ដែរប៉ុន្តែអ្វីៗមកដល់ពេលនេះវាហួសពេលអស់ទៅហើយម្យ៉ាងទៀតការទៀមទាដោយមជ្ឈបាយណាមួយក្នុងរឿងទឹកដីកម្ពុជាក្រោមនេះគឺមិនអាចទៅរួចឡើយមកដល់ពេលនេះ ក្តីសម្រាប់ទីសាធារណៈកំពុងស្វែងរកសង្អមចូលនឹងប្រកាសឲ្យប្រើប្រាស់ការអនុម័តច្បាប់បុគ្គលដែនដីសង្កេតទៅឲ្យស្រេចបែកដែរនេះគឺថារួចរាល់អស់ហើយក្នុងរយៈពេល76ឆ្នាំហើយមិនមានអ្នកណាមានកំណត់ទីទេកាលពីថ្ងៃទី4ខែមិថុនាឆ្នាំ1949សាយសប្រាំបួនប្រធានាធិបតីបារាំងឈ្មោះវិនសុងអូរីយ៉ូល បានប្រកាសច្បាប់លេខ43 736ក្នុងការប្រគល់ដែនដីកូសាំងស៊ីនឲ្យទៅជារដ្ឋចំណុះវៀតណាមដែលពលរដ្ឋខ្មែរចាត់ទុកថាជាសន្ធិសញ្ញាខុសច្បាប់ជារៀងរាល់ឆ្នាំនៅថ្ងៃទី4ខែមិថុនាពលរដ្ឋខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនៅជុំវិញពិភពលោកតែងតែប្រារព្ធពិធីរំលឹកខួបនៃការបាត់បង់ទឹកដីកម្ពុជាក្រោមប៉ុន្តែដោយឡែកឆ្នាំ2017នេះប្រទេសកម្ពុជាមានការរៀបចំ បោះឆ្នោតឃុំសង្កាត់ចំថ្ងៃទី4ខែមិថុនាដូច្នេះហើយសហគមន៍ខ្មែរកម្ពុជាក្រោមសម្រេចលើកពេលនិងយកថ្ងៃទី21ខែមិថុនាជំនួសវិញអូបាសិកាសុកលីមម្ដាយបង្កើតរបស់លោកប្រាក់សេរីវុឌ្ឍជាប្រធានប្រតិបត្តិនៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមទើបតែទទួលអនិច្ចកម្មក្នុងជំនមាយុ76ឆ្នាំនៅថ្ងៃអាទិត្យទី23ខែមិថុនាឆ្នាំ2017 ព្រះដីព្រះគុណសឹងយើងរតនាជាប្រធាននាយកដ្ឋានព័ត៌មាននៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមធ្វើសេចក្តីដំណឹងនេះដូចតទៅ
ជាបឋមខ្ញុំបការណាសូមនមស្ការចំពោះប្រធានអនុធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គនិងសូមចម្រើនពរថ្នាក់ដឹកនាំសមាជិកសមាជិកានៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមនៅជុំវិញពិភពលោកនិងបងប្អូនជនរួមជាតិជាទីមេត្រីថ្ងៃនេះជាថ្ងៃអាទិត្យទី23ខែមិថុនាឆ្នាំ2017សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមបានទទួលដំណឹងថាឧបាសិកាសុកលឹម ត្រូវជាម្ដាយបង្កើតលោកប្រាក់សេរីវុឌ្ឍប្រធានប្រតិបត្តិសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមបានទទួលអនិច្ចកម្មក្នុងជនមាយុ 79ឆ្នាំដោយរោគាពេទ្យនៅមន្ទីរពេទ្យនាទីក្រុងឡុងបិចរដ្ឋកាលីហ្វ័រញ៉ាភៀកខាងត្បូងនៃសហរដ្ឋអាមេរិកដំណឹងដល់ក្រមនេះសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមសូមប្រគេននិងជម្រាបជូនដំណឹងដល់ថ្នាក់ដឹកនាំសមាជិកសមាជិកា ໃນສະຫະພັນຄະແມກຳປະຈຽກົມໃນຈຸມວິ່ງພິພົບໂລກឲ្យបានជ្រាបជាព័ត៌មានលោកប្រាក់ស្រីវុឌ្ឍជាប្រធានប្រតិបត្តិសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមបានស្ម័គ្រចិត្តជួយបម្រើសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមជាង20ឆ្នាំប្លាយក្នុងនាមខ្ញុំបការណាអាត្មាភាពផ្ទាល់និងតំណាងឲ្យសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមសូមចូលរួមរំលែកមរណាទុក្ខដល់ក្រមនិងសោកស្ដាយបំផុតជាមួយនឹងក្រុមគ្រួសារលោកប្រាក់ស្រីវុឌ្ឍ ប្រធានប្រតិបត្តិសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមខ្ញុំបការណាអាត្មាភាពនិងសូមប្រគេននិងជម្រាបជូនដំណឹងអំពីកម្មវិធីបុណ្យសពពិសដានៅពេលខាងក្រោយព័ត៌មានបន្ថែមសូមតាក់ទងខ្ញុំបការណាអាត្មាភាពតាមទូរស័ព្ទលេខ 408 550 5060 សូមអរប្រគុណនិងសូមអរគុណពេលថ្មីៗនេះលោកប្រាក់សេរីវុឌ្ឍជាប្រធានសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនិងលោកសឿងសំរាត់ជាទីប្រឹក្សាសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមបានបំពេញបេសកកម្មនៅទ្វីបអឺរ៉ុបដើម្បីចូលរួមពិធីខួប 68ឆ្នាំថ្ងៃកម្ពុជាក្រោមស្ថិតនៅក្រោមនឹមអាណានិគមយួននិងចូលជួបមន្ត្រីសិទ្ធិមនុស្សនៅក្នុងសភាអឺរ៉ុបដើម្បីជម្រាបអំពីបញ្ហាសិទ្ធិមនុស្សនៅដែនដីកម្ពុជាក្រោម ចាស់តទៅនេះសូមលោកអ្នកស្ដាប់ភាគទី1ដែលលោកថាច់វឿងបានសម្ភាសលោកប្រាក់សេរីវុឌ្ឍអំពីលទ្ធផលនៃដំណើរបេសកកម្មនេះដោយតទៅខ្ញុំបាទថាច់វឿងទូរទស្សន៍ព្រៃនគរនិងវិទ្យុផ្សាយសម្លេងកម្ពុជាក្រោមខ្ញុំបការណាខ្ញុំបាទសូមក្រាបថ្វាយបង្គំប្រធានអនុធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីសក្ការៈ នឹងអស់លោកលោកស្រីប្រិយមិត្តជាទីមេត្រីថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃសៅរ៍ទី21ខែមិថុនាត្រូវនឹងថ្ងៃមួយកើតខែអាសាឍឆ្នាំរកានៅប្រាសាទឧត្តសករាជ2561គ្រិស្តសករាជ2017ខ្ញុំបការណាខ្ញុំបាទមានកិត្តិយសបានគោរពអញ្ជើញលោកប្រធាន ប្រតិបត្តិនៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមទូលមកកាន់បន្ទុកផ្សាយសម្លេងនៃវិទ្យុខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនិងទូរទស្សន៍ព្រីនគរដែលកំពុងតែផ្សាយចេញពីរដ្ឋកាលីហ្វ័រញ៉ាសហរដ្ឋអាមេរិកដើម្បីធ្វើការសម្ភាសអំពីលទ្ធផលនៃការបំពេញបេសកកម្មនៅអឺរ៉ុបខ្ញុំបាទសូមជម្រាបសួរប្រធាន ប្រធានអនុធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីស្ការៈអស់លោកនឹងនាងប្រិយមិត្តជាទីគោរពកន្លងទៅថ្មីៗនេះលោកប្រធានសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមបានដឹកនាំគណៈប្រតិភូទៅបំពេញបេសកកម្មនៅអឺរ៉ុបរួមមាននៅប្រទេសបារាំងប្រទេសបែលហ្សិកនិងជួបជាមួយនឹងសភាអឺរ៉ុបជាដើមពេលនេះខ្ញុំបការណាខ្ញុំបាទចង់ សំសួរទៅលោកប្រធានថាតើការបំពេញបេសកកម្មលើកនេះបានសម្រេចលទ្ធផលបែបណាខ្លះសូមអញ្ជើញលោកប្រធានបាទជាសនៈកិច្ចរបស់យើងនេះបានជោគជ័យយ៉ាងច្រើនពួកយើងខ្ញុំគណៈប្រតិភូទាំងទៅវិសាលរដ្ឋអាមេរិកខ្ញុំបាទប្រាក់សេរីវុឌ្ឍជាប្រធានប្រតិបត្តិសហព័ន្ធថ្មកម្មជាក្រមដែលទើបតែបានទទួលតំណែងថ្មីហ្នឹងកាលពីថ្ងៃ30ខែមេសាឆ្នាំ2017 ដោយការបោះឆ្នោតបានមតិគាំទ្រទាំងស្រុងពីគណៈកម្មការនយោបាយនៅទីក្រុងភីឡាដែលហ្វៀរប្រទេសផេនស៊ីលវ៉ានីយ៉ាហើយអមដំណើរជាមួយខ្ញុំគឺ
đồng trong thực xa xã quân khai trang này khóng cứ lộ sân xâm rạch hay nó phải dễ quá tình xâm bột điện học lúc này tới chùi thua ca trong đó hay nơi ở rộp lúc đồng này đồng bốn cứ tới tì kông bà ri này bà tế bà răng hay cần lại này bà thư bì tì bôn tì viê rộng lực khúc học sập mấy trăm này cả bắt bóng tức đây cầm chế kông tới lưu bà tế Việt Nam đại sao anh em cùng nhung mà đang cắt áo nhá, cứ thôi là nơi vọt bồ thi vùng nơi bờ tây bắc nhá, ai ban từ tuần cả này cứ đi cái nạn cầm cà vọt, nâng bờ cha thì cà vọt bờ niêm đại chúng quân nâng bên lúc mình chặt sập rồi thôi, ban ở dưới một điểm tròn quân thì lúc ai cầm nước miền cao châu rung bị phiêu thành tham ái cao nâng chân chiếc bò tê và đang bay dịch ai nâng nhạc ban nhạc bò tham ái nhưng chẳng ra thành tham ái cao một châu rung nên chỉ muốn thằng ó và hai cái sáu tay chỉ bảy sáu nhạc tới một rồi nhạc ai nâng prasam chỉ muốn đọc mũi ông ban một châu rung thuộc bồn và ai sau đó ban chụp chì nhạc trang chúng trong bản thân lời chung lệch đi phân tích ta khả nông bê đề cả nạc bó tí phù rồi bỏ dương và chú ruông khả nông tí huyê can tục bắt bóng Campuchia Krom học sơ phẩm bấy chân nằm ta bóng ôn khả mai Campuchia Krom xa mạ chức xa mạ chí ca xa hạ bóng nô tí núc cả đôi chìa bà xong chìa đám miễn chung nắp ở rộng bạc nà đấy chung phù xa hạ bóng để bán được chú ruông nô tí núc bán và khmai cao dương thằng khmai cả đá nên nó bị tiêu bả đắng khi trang thiện đăng ca dương bắt bóng tức đây từ lời bị tiêu luôn không sao cũng vậy chứ nào có bản thái ở đâm lủng ắt chùm rớ chung cao đấy mà bàn kịp chưa được cục như thế để cho nên thì là cây bò sạp bò mai càng được đó thứ ta thứ mấy từ bình vô bị bỏ bò tới sân ở bàn càng tài đặt đo lan như nâng thuê bà to để thiết rõ cho nằm bởi bọn bọn dù càng là bởi chiều bà rõt khám ai nâng thamai kào dương dư tập chật này ca chùi hoa lơ xã bọn khám ai kàm dư kào nâng bởi chùi bà nhà chiến rất đặc bàn cho nằm chiều môn càng là khi mình sâu dư lúc ca chùi nó không bằng bàn sợ đặt đo lan bởi anh ấy vì chiều kỳ đã kết bỏ xã bọn khám ai kàm dư kào dương dư xin bọn dư lúc kìa cho chúng đây lúc bật thiên bàn đất nòm cả nạc bà tư phù chô tư chụp sơ phía ở rục ta khá nông bê nút xa hạ bòn là bỏ dân bàn lớp vô bánh hà vầy khá lạc đồng bầy chùm riêng chung ta đó sơ phía ở rục bà dân tại sơ phía ở rục nâng cứ ngay tì bàm bì khai mỹ thủ nà tờ thằng ngày bột bây thằng ngày muốn cứ thằng ngày tì bồn tờ thằng ngày tức nhưng thưa bọn bắt bóng tức đây này và đi ai từ thị trường Brussels này về tới Belgium nhé dương ban từ tour cả này nhà anh chụp nói trong thời dịch lơ cả ai từ nó cứ miền nặng đồng nam này ông ca UNPO tại chế tiệp bình món cái ta Unrepresented Nation and People Organization miền sạch đây dịch mai ta ông ca ông đã chết đồng nam nhà đấy nên xin chết ai bắt bóng tức đây đang còn nào đó nên khi chị đã tầm nắng ở dưới có ban trôi mà luôn nên nó sẽ bị rộng đấy hay hàng sẽ bị rộng cái bàn ở nhà chặt chay cái cao tập ba tu từ này càng ăn uống cả nặng cam ca này này sẽ thêm nụ rồi nên sẽ bị rộng khi mình chay cái nặng cam ca càng này sẽ tắc xong thì sau đi vô thì nó càng này cái cao bỏ tiền hay càng này cái ca liên sẽ thêm nụ này ăn uống cả nặng cam ca cầu chặt rồi bọn cái nạn cầm cả kịch cả bỏ được tiền ai về thì trông thì chụp nó nhưng mà đi trong ai cái xa sạch bị đuôi sập kia rồi nó kia nằm thua tầm nào từ tiền Việt Nam tới tầm bay từ cho cha nên chỉ mới được thay ba dùng cùng đi nó từ tiền còn nói về đường bay nhà cao đồng lúc sẽ thịnh nụ từ tiền Việt Nam dưỡng các bạn nào vô cả đền
cách cao tệ tôn những khmai cao lắm. Sau khi kì thơ mách tự cho cha đọc sài cho mỗi bệ tê dùn lắm. Kế đôi chân nhạc bằng nàng dương chân mà. Hay đồng bây kì chui những bán tòa dương tự bình dấu lắm. Nên ai xa cục lắm tự bao kì lắm. Hay cao bì cao dịp bà cô lại cái sáng cứ thay những bán thơ sẽ đầy đi cao đẹp tôn mòn. Tại nên khi nhìn mình bốn nét kì chẳng bà bà sẽ đầy vút. Bà thêm bà tập bát lô thạch biến chìa ai thập ở đây xã quân mai khám dịch đó. Lô sân sống rách chìa đoàn phục lực xa xã quân mai khám dịch đó. Nhưng kẹo chìa có lẽ sẽ mừng nở lý của bàn trên châu rôn đây. Hay giúp bàn chạy một nề tì khi không cao cần dồn. Lô thạch biến chạp đám bác trạng từ bốn cứ có bình dồn làm bì phù mì sạc. Rồi bọt đi sạc. Rồi bọt. Tức đây cầm chìa cao nhưng dân chìa mà chạy. Tức đây đang cầm nào nữa. Hay dân chìa chân chất làm. Đây nó bắt bóng bị chân nằm. Hay cả lạc nặng đến khám ai cao bị khó bị bởi tế. Nó chân chết vô nữa nhà mấy. Tăng vọt ở rám xa xa nào bởi bình đi thì nó lọc chú bốc hai. Khám ai cao thì em phải mua vô nữa bắt đầu tới chìa. Tới chìa chú bốc vô. Chú bốc sọc chú bốc ít bởi mắn. Hay cả nó cứ chú bốc bóng bốn. Nhà sọc khám ai cao nó cứ bắt đầu tớ cầu nó. Làm được thao càng khám nó tới chìa sơn, tới chìa trường, trăng. Thầy chúng tới hay càng bạch tập em thạch kim. Sơn cho nó thấy càng xoay tốn, tại vì chai càng cơ bồn xó, tại vì dân. Nó khách sẽ giới thiết cho nó. Ai phải dụng là cái dùng miên chmúc khai tầng của bà đi đô bị cầm ai tươi dùn thầy tổng ổn. Ai cái sao ngay nâng lục thạch biệt. Có phải dụng mà chạp có thứ, cái tổng nó cho nó lên chống. Nó được lo châu trùm rời. Còn bì rương lên bánh hai dùn rùm lộ sử tìm đúng nâng. Nhưng mà bây giờ mình thấy tới cái đăng sạch lương nâng vì cuối. Cách cáo chạy tôn ông ca sạch chết nâng bìa lộp đây. Trong thật vì bà dũng nó mang cho hạt tới đây ca. Tại lưu cộng đồng ca rồi bỏ ông ca sạch chết chết. Đây là ta SDG Sustainable Development Goal. Đang nên chẳng muốn đọc môi đọc một chẳng đọc trung tâm nâng. Hay không nâng mình phải bấy bốn kho. Để chạy tôn ra lương bà nhà sản phiệt rồi bỏ cái mai cao. Hãy khám bàn thơ ca lầm ất nâng ca bình dồn tiên mối trong biệt tra mối nâng biệt tra tiếng đọc của mối nâng thế ta trái thương mách đọc sài bảnh hà tù lập vật ọt liền rồi bọc bồ rọt tầng ớt nâng tì Việt Nam nhạc rõ nâng nâng nạc đói đầy mộ rô xì nâng châm cổ bèn hay đầy bạc trầm nốt nâng mùi thang ngay thơ ca bình mùi thang ngay bàn tầm ta mùi đà la mọc phay bàm xên trong mùi thang ngay bây cổ nâng ổng mà đã làm hay đẹp dên trong một ngày kể sắp tục thân nên nó chỉ nặng cro đánh ai cổng rô ca ông ca đã sạp chi chiến thì ta đọc ra nên nó ông nên chỉ phiếp lên trong mấy hộ bàn nâng ai khám ai cao cũng cứ cro mà đã làm hay đẹp dên thì trong một ngày vừa kết biến cả trột cắt phòng sợi sắp đại sắp giống bọc bàn này lụt tới mặt bàn hồi chút luôn hay cho mọi người vô thăm mấy bàn cái cro đó bảo vân trong tháng đây đang đây sẵn đó từ lên mấy con cứ đây là bọc đây mình tìm lên đi thông thông cứ từ lên mấy con từ lên bật tỷ lệ bà sắc ô mà đây là bọc thứ sai mà chúng ta tu tiền bay sao mà on bắt mấy cái nạn sốt cao đó là bài tu tiền mình bàn bùng chiêm lụ tập đồ co đồ sờ mà bàn vậy ta nó cứ chiêm mà chú ba cũng dây bùng sang đòi đòi sẵn ngắt đòi mà đòi ăn trả chuyện đó thì tha thứ ở mai cái đó rồi liên bùng đòi sẽ tập cách này anh thì sụp chạy tha là biết cái thôi mà chúng ta tìm mối thì tha đấy sai nó cứ khăm ai cái đó chỉ nhẹ thôi sai chúng ta nhẹ sai chúng ta cái là cái gió đấy bắt cứ óng chỉ vật đùng chai những cái nước này tại sao ở trên Việt Nam cần được bỏ cùng đi chẳng xong để cho cùng đi cái gió ta cái là và ta ba từ cả đây tổng nam mới nhẹ thôi cao lắm cái lớp ô gió từ tiền mà và chân gió tăng của ta là cái ca gió đây thứ ai đó thì tất cả ta là gió từ lũ ở bộ chuồng chuồng thì ai được bỏ tiền bộ đây làm thế này. À nó tôi tới khăm ai cái đó ở đây to qua thì tôi bà ta cầm đòi sẩm tệ thì đòi tiểu hàng sáng thì cho tài liệu để trắng chặt đã cục đòi chặt cả xong tăng lại sao nói để dương to và hai tí tí nó chơi cao đồng lộ tìm luôn tí tí chúng ta nơi cầm chơi cao nên vọt ở làm cần Phật sát na cần nặng thế là biết nó có đi cần nặng hai người dương là bao nhiêu nên vọt chân cao rồi hay vọt mười mối nên chúng ta nói chung mình vọt miền cung về ăn vào mười bơ nói chung mình vọt cố cái này thì nó được chặt cùng nhau đó trong tới cana sẽ tất cả chi phí nhà sọc đi chọc cò tới quạt trộn trộn buổi quạt luôn đây xa nhà sọc nè rồi tới những tháng quạt những chuyện nè những chia chia Christian
ສໍາລັບຕໍ່ຕົງວັດທະທໍຄໍາພະປີນີ້ຕຶມຕະຫຼອດຈັ່ງຕາພະສົງຄໍາສົກທໍທີ່ພິສາຄໍາໂລກຍຸນສົກທີ່ພິສາຍຸນພຸດສາສະໜາໃນຄືມັນຕາຕະນະເທວິດຫນຶ່ງຕະນະເທວິດຫນຶ່ງທີ່ຕະນະມະຫາຍິນຕໍ່ຈັ່ງຕັ້ງຍືນຕາຮຽນພິສາຄໍາໃນສົກທໍທີ່ຄໍາໃຫ້ຍຸນມີປະບັດອາສໍຄໍາບໍ່ອ້ອຍຍິນບວດໃຫ້ບໍ່ຍຸນອັດແຈສໍຄໍາມັນອາດຈະສົກທໍຍຸນຫນຶ່ງວັດຄໍ
tới một bạn xin chuyện đau của dưỡng một máy mà ta ở chạy mà ai chỉ phim lại cro thì tức là mình lối chui vọt nó vọt cực rồi tới ai ta là chắc bên bài hát thì đừng phải xong dưỡng đến bên ca mình nét mình bỏ sạp bằng cọp rồi thao vào dưỡng thì hai mà nói cũng liên về sao mai nữa để chờ vọt sẽ ta sẽ phải khai khám bằng liên tới dưỡng chặt lại cục và xong chờ cho nó ông đã cố thăm chân năng people tập bay mà thăm bị khai ưu sử bia khai pram chân năng people tập bay nè và xong ra được thời chọc cục đó là phổng mối chân năng là thế bốn chân năng mà đó là nít dùn tâm phần lấy và xong bảo ông để chia trả thị cao vớt còn linh ní bằng vô chân thị cố cao vì ngay thì một bay mối khai ưu sử bia khai pram đi bạn tại sao cũng còn mất 4 năm hay là lục lưu sốt thạch thun là cho cục này là chứ mà thuộc 4 năm mà hay những trong ai cả xa thì những bậc cô giáo dịch tiểu học miền trung lục lưu đi để cho cục như vậy tầm và lấy nha năng để con là cho con thạch thun để một cục lấy xong rồi kia thầy thưa ông là cũng nằm bay ao dụng đọc lên để con lưu đi bậc thạch thun chạy mình mà ai cài bên nó phải chịu bao loạn thay cái đầu là sai chẳng cả ra tiếp mình hiện to quá thì sáng đây thì do tới buổi lại thì chạm đã cũng đã in thôi nó chỉ được mà chẳng lấy trong ca đồng đội sẽ lấy thiệt của Phật giáo nói gì tí pí chúng ta được không quạt ở rám vốn chạm đang phải trôn đã nghe cha kịch đúng không cái nạn bạc cùng đi Việt Nam trôn và bọc người ta quạt cục cái này đúng không ai vốn như kia nó kia phải trôn từ riêng càng đây của Phật giáo nói chạy cho bạn gọi nơi Phật thì cả mà chia lấy thì mà của tất cả chia lại lời của mình chạy mà hãy kịp chung ta mà lý ạc bạc kia mà cho tới tới nơi ta quạt mùi mùi nhưng mình ta phải dọc tới giấy của mình mà chẳng lấy dùn kia mà không phải thương kinh chẳng bạn ấy kia tới đồng bây giờ ca phải dưỡng chạc cho ông dưỡng tới một ai phải nhau mới tiếp cứ là bộ dùn và thả bà dùn kia và ca chia sẽ thả bàn mùi thẳng lại sát sản này là cục rộng sát sản của ông này có thể dùn miền tàng sát na và hai cái đại cát tử lý và Phật sát na yun Phật sát na mà liệu ông ca sen sen thiết nó còn chặt ấy Phật trong này bạn cùng miền Việt Nam ấy cái sông cái mình cái sông ấy cái phòng không ao dưới nơi cầu mà chặt rồi vào rồi lại xây vào sông xa chuyện yun á dương thay dương ập rồi nè sau bây tập bụi yun sẽ đấy nơi kia nó có kia mình pro này đã đến cái căn sát na Phật sát na buộc nơi cái chọc quốc gia nó ai dưới nơi cổ bụi yun sẽ đấy thiết một cái gì để tha sự thị sự đại tiến của dương mình chỉ chú nó dương chỉ chuẩn chỉ mai trọng để cổ để cho là ca đình dương to ván thì bạn mình tên ai xong ao sẽ bị rộng người ta chú ý cho anh là không đứng cầm ao dương nơi cổ một con à chắc tục rồi nó bỏ sát na bỏ chú nó ở dương miền ai cái đấy tiếp nơi xoay được tiếp trong ca và lúc đi bồn sát na dương đời mãi cái sống chỉ bạn à là ta bạn chú kì vô rộng cái ta kì nông vô đường tới sát na chạy tôi vào đường bay ha sát sát cái ca chiếc hiện tại tôi được ông ca sắp xếp những cái sna đắn ai vô cho hai tờ lê ca tờ tù vô bổ nắm kêu lương bánh ha lọc thao bị ba ở tế ở rốc là xã cùng ở rốc đấy xã rốt ẩm rịch đấy và tế Canada Australia nâng Nova Zealand kê phát đó là hai lúc có ai vô đi sắp đi về tế Việt Nam để nhìn bà ca bà ca mở điên ở bộ là tế ở rốc thở vô mở điên ở rốc ẩm rịch vô mở điên ở ẩm rịch bàn tay là tha ba Việt Nam nhưng ca bằng đêm bà lòng ở nâng bà đá bà lòng ở mấy kể ao lui chỉ ao bốc chỉ sao bà lắng mà có ông đi học school chính dùng món kể ao tăng bị cả lại sầm rạp đây buồn không mà học chưa lại nữa sập hơi cay trở lại mà chọc yến tọt chọc nhà bạn giờ bà sẽ đôi degree của miếng tại nhà bạn đi môi anh cũng bẩn đất đi môi còn bẩn đất tại tham thế nó gì mà chọc kể tranh với ai tưởng ốc bà ta yun bây giờ thì yun thế này ai yun đi lấy về miền cao được ăn thế này từ tiên yun ngày câu mình tây nạp bạc cùng Việt Nam bạc cho người thống cho mòn tung là giới thì xì sợi
cái do con trai cái đến tòa cô điện cao một cái nhưng mấy à các hiện một cái còn là cái cô đa tập bao lại bọn tôi bọn thông người này sọc mai đấy cô chỉ tập chun mà điện lười dạy ở free ở mà điện giờ tay à cô chun thì ta điện một cái đấy mà ta cô nhạc cro cô mình sơ ban mà trận này hôm nay cái đó mới cô mà chun nhạc cô là tiếp bay to nhom kia cô bay to thì là to ban khi ông gặp sự việc lúc nãy tập đoàn sự việc lúc ta đưa đi chuyện bài nhà hàng mới này cả làng trang trang mới mình toàn miền khmer cao nam với ban tổ hào của co bị ông đã chết ở liên ở với australia từ nơi xã cùng rock trên mô xã rock đấy hay khi ngoan chụp được kia tha bị chăn tay cả bị cái làm ra với sự việc nhóm anh đã đặt tập bùi một cái đóng ban thôi tập nơi từ với australia xong rồi tham australia để đào chuẩn nuôi từ với việt nam kết cuối đấy kia nên ai tâm quay mây để về như vậy kia tha như vậy khi muốn đi chào giờ đấy nhé anh vô một chút đi đầu tôi cũng có ban tới xa rồi cũng làm tiếp để xong rồi sẽ kêu rồi nhưng hai xong mình chạm đạp thì ta bà dân cái kia xa rồi nó xong ở cái tự nhiên toàn đoạn khung sọc là đi đồng bằng bằng mang bạc cột để ra ao chơi rồi thì sắt nó tự vừa xuống sắt xa thì ra chưa được bao được bao nhiêu lần nối từ đôi thứ mười nó đối ao biết từ đôi như vậy từ đấy ao tụt tụt tham vừa ráng vô thì sắt bị sọc Việt Nam mà đi nơi vừa ráng ai tu bảng này thì còn mình nói nữa như công sư bảng này thì còn kinh có trong cái đó sala liên cam cũng hay sầm hiền và lòng thứ tay dù với ta cho ba chuyện đến bằng ôn công trai mai cái này lên và cái bàn tổ hào được coi hay so với cái thai dưới miền chuẩn ngôn đi của mấy lý tao đọc liên nhé tụng đọc vậy rồi đây tay nâng chuẩn chuyện yếu với tay yếu sống ngay mai chỉ mà rồi liên nhé bông tặng mai cái không tại những là tòa bị chân chết vua mất khi mai trăng sẽ chết để kiện trở tí phí quân này tay chân vua thay về trái nè để cho nên ta là do để sắp bỏ liên cứ ta ao tam chuẩn luôn nâng thoát người ta bởi khi mai trăng đọc thì rồi hết nó có ban bị bèn tới đọc thì rồi đấy có mọi ập mà nhẹ xong chứ vậy đó khi ta kiện được trong cái đợt mưa hay ta nhóm ao thì hoa ta này xã lo động đấy này phải tiêu chuẩn ta này ở đầu tư làm đấy căng sau này đi chợ tụt này đi lại chợ chợ quân cái chợ thì sao chứ đi này sáu cái má thì lo đi sắt thử tẹt tôi ba một liên sắt tập cài một liên sau này thì thôi nhá thì chọc vào lòng cài cái đường nắng cái ba nhà đường thử sai chẳng cả khi năm tha nơi cầm một chiếc sập này đi trường chiến như muốn kịp ở chi kimi xem là đặt đầy sai thử sai mà chăm bấy đòn làm bảy ở sau của ban phong bảy năm thường mà sang ban bảy đó từ vợ chi lắm à chi đến sang từ bốn ban phong khu năm tỷ phí bảo mình đặt chi ở ban trở lên đa thế đây nó cần khối hay là để từ thay thay thế đẹp yên đến tập ở trong và chúng tham gia cao như này này những trái bọc thì đang bay xa dù kia của ai ta nhà ấy khu được tinh chi mà đặt tay trái của ấy nhưng mới trước khi sau lọ mình hay bởi mà năm thường ban bảy đó chỗ ban phong sau mất luôn ai phát lại của dân tộc thực chơi lui cái trong cả hay là để miền lui vận đạn tốn nào dân chơi trong cái nó sẽ tài để tốn muối hay sẽ tài các sẽ tài cam mà bị bào rồi bỏ cụ cùng để dùng thế và cùng là lối miền lui trong cả những hay bây giờ thì trong cả cái của dân trong miền lui tại trong ban con sớm tại trong hát lệ cá để lưu cách xong giá và miền lui xong cả đã kia người ta pi năm bay năm cái ô trong đây trong nó thì nhọt lỏng đầy dân người ta do tại cái nè của dân chợ kẹt đôi khi làm sao mình sống trong sống dùng núi và tại tôi sáng có bàn con mình bàn con cua nó bắt đầu về để cho nó sáng lên từ lúc kề bật thầu cả về ao dân khơi người ta dầu chi món thành bài sáng rồi người ta mà tờ la nông mà kilo cái làm cho đó chỗ bàn con nó lại mà tổng 20 cent 30 cent thôi mất cái thay tổng lại với trong thầu nhầm đấy dân bà một lúc mấy cái sáng từ lúc lúc thầu so là cái cả về ao núi mà chăn mà muối chăn khỏi từ tinh chi đã tiến đấy bầm trắng đây mà hắn việc khôi đây bảy chăn khôi đây ấy hay ăn miếng lưới xong cả đấy cái ô cho đây từ tiên thì anh nói cái tha mình bạch đăng tài ông tiên thì bạch đọc tăng trưởng cũng sợ đấy do đây từ tế đó miền hồ chiêm từ nó lấy sai kiếm được này cái sai được bọn nhà sư đây thì cái ca sông chuyên chuyện là món đánh thọt còn này ra mai cái đó miền chùa tha eliminated without bleeding cái tha được bleed u nhà ai ở được bleed sắp sai của bụi đau bạch hồ chim mà ta nói lượng nhẹ mình hồ chim mà ta nói đấy này là từ lúc lê ta pro sẽ tất cả sẽ tất cả này đó là cro tới côn trai mà liền đấy ở xì chua tạm ọc như thế này vì đá bụng sai từ pro sẽ ban nó ai bị chung côn từ liền
ở cồn đập bùa ấy thằng ấy đập bùa cồn bán quỳ nằm bên nào tay sẽ tay xì chung tay sẽ luôn bị lọt bị mày chặt tay sải tay kia ở tay sải rồi xì chung luôn ra tiếp ở sải thường bán ở yun ấy tay xì chung liền tràn ở yun là đi cầm tiền có xì chung cầm có ở chân tẹt tôm luôn một tiếp anh ha sở thích này bảo ông cầm có hôm nay cho cảnh sát lúc đầu thứ ca được tiền có để tăng lục chặt tăng cái lồng ống xin xin yun dương mạnh tham ái dương mạnh yun á tham ái cháu này cho thấy là ca để kê kia sủng con sở thị yun á không như chỉ cầm có á việc thơ ba bản thân chung cá thơ cá bạn bạn lui cùng miền chụp kẹt lui thơ yun bảo bạn về từ miền và chấm chấm ban xong rồi sẽ tiêu lộc nữa kẹt tôm từ là ao ca sản chiết hàng cái này thì hai thằng sản chiết cầm có International Labour Organization là ILO, tổng là ILO đó. Anh kia từ chui sủng lúa trong ở miền Bắc nông ca nghi ở miền sạt chip cầm có bạn đi tập mai trào thì ca nó bình có. Tớ miền Bắc cũng lúa ai đẹp trong thế đôi sạt chip cầm con sọc mai chẳng đồng bay miền ca nghi tập to và ở Bắc cũng ở thà chỉ tròn thừa ca lương mang con ở đây cái này trong cuộc sống đó. Kia mình chui to vào anh nói đường bài nhàn thì vậy chứ. Bên là sống kia cái vị trụ ở dưới đấy sống kia không tại sao về về cái sự cảnh nó cái cái cắt tầm bay bậc cổ để ta kẻ để tí đọc để tí nắng để chứ mặt bàn đó còn và tại tại sao đi chơi vị trụ tuổi tuổi là pin có hoặc mà trong vì ok cái để chứ này không chưa ra chẳng ai như vậy bàn bình định tầm bay ở bom ôn cái mai vài cái nào cái mai là cam chiến bàn chơi ta ca để chụp kiếm để vậy chờ hay ai cho sao tầm bạch nói như vậy cái thằng oral briefing chỉ biết chỉ sầm đầy từ tiên giấy mót từ tiên bạn mình này ngồi nhìn chăm dù là kinh nào chân tới nhầm tha đó là tham ai cái đó tại cơ ca nội tình của cô xin chú một cái tim muối bạn để sao dễ thở yun ai bảo miên côn trắng chạy thở yun á ai nơi về nó côn trắng rồi không mấy người thở thì chui mai thứ cá đồng bầy luôn chân tới ngày thì cũng vắng à lớn đôi tham ai nơi sọc tham ai nó bắt tập bóng nơi to miên chi nó đẹp vậy để sắp cũng không để xin chú một cầm một con là sọc yun ở này sọc xiêm nhá là cầm chiếc cầm lấy tham ai lấy bồng bồng ấy chỉ tung tàu cái mũi chấm ngọt lúc đó sự kiện khởi bài nhà mũi tham ai cầm chiếc cầm tiêu chuẩn miền tây nó tam ti cầm miền đây tự chuẩn tam ti cầm tây sầm bảy mùa hè ấy ban chia lọp tây ở lọp tây ở tàu yun ấy mũ ấy hay chấp đam mù tàu lốt tàu đạp sọc sải tàu nông cần đam về sải chưa đạp mà nâng tầm một pì bài nhà xây đấy mình tôi đẹp mặt thân nặng mà bài nhà mũi và hai thì lương là tham ba cùng đi uốn ở một chỗ bài kia sọc kháng là như thế ta mình ai để tạm đấy tạm một lần cả ba tí pì đừng mất cả cái ao tầm lái đây nó bị cô sóng nước như tờ đưa tờ chơi thôi và chẳng người ta lời sắp tới yun sắp tới yun tầm mà lần nữa cái tôm bảy hai mươi không thể xây để cao tới biểu đó cái thằng bị đắng mai cầu thôi sai mà sai từ hàng mình chắc nè hàng hai ta chán không phải chiến nữa thì ha à đấy là nó tới kiểu lại sang luôn từ này có yun á à nó cái tôm mới chứ đời xa chơi đâu chơi mắng hỏi thằng lại hai sửa bán sửa vì sao sửa cái nó tốt sao luôn biết đọc sạch không cái thằng hai là smooth toàn trắng do mình lại hai chơi mấy ta cài vốn khi mà tính đo bây sẽ có một chỗ sao sao bị tắc máu đấy bởi dương hà sút cho tầm lúa cái ban tầm lại khô tịt đó sáng cái ao tầm lại thâu bởi dương lúa khô cái tinh ai dương tới ăn được luôn thì phí đặt chỉnh chuẩn thiết đặt bị cắt hoặc cắt cái máu vốn khi mẹ đặt tới cái ô cho tới là một bài hà vừa sân triển khai có phong sa phu à lỡ viên bài hà có nào đầu thì là căn hà khai miệt trên liền rồi bồi bồi miếng trong việc là xây ra nên bà đi nó rộng khá bao tiền tổng ốc mà cho cha nó đi xong rồi là đứng cái mấy ai thì là càng về rồi với nhất đó là càng chơi cổ bạc qua khá lắm thì thay vì đang buồn đấy cánh thưa ai đầy sài thử sài mà chẳng tự mất khóa tức thử tay chua mà xin tất dốn bụi tạc cài dốn cái chị phải là chị máu cái mẹ mà xin bông tất kia nó tới tay chua cái bông tất đã sài vậy ốc lên xa thế à, đặt sài như lũ in chẳng hơi kia phải thao tổng lại sài hơi thao chúng ta tìm phải tới mai cái đó chụp thử sẽ ra giấy mà chụp luôn thưa hai tha ta cầm lắm ở lũ ở tỉnh này không ba được đi cái dự cảm vậy đó chúng ta đầy mai để ta chuốn cái miền núi cái miền ở chùa bay sọc tức miền ở sân bốn tức miền ở đạ to chùa tới
đây cái nên chi đã thiết thức sở lăng kêu dừng lại mà có mà thơ ác bằng phải cháu ọc cầm lăng tầm cô đang trắng lộ tớ xong là ca bẹt thêm đối nhóm tục cháu tục cháu đọc mày đọc mày đọc xây bình nhảy nhảy bên tới miên cả đầu là trong vô cái cháu tha mai chân cháu tục đây ra mình thơ ôi miên cái tha mày màu bình đọc trên thông vua thế và chắc là cả đảo trôi từng phai giờ kia để sai từ từ mấy kì bắt đầu rồi đấy à cả mà bà phụ máu nhưng tới là lũ ở đây sai đấy tục mấy cái kì ta tục cháu mà ấy rồi bạc qua kia sang cả việc rộng đúng không kì kêu sang ai mà tập bóng cả đảo ai vừa thưa ban ca và đá cho ông chừng đấy và chân từ từ mấy kì cho ở đây những bác thì ta hiểu một chút hiểu bảo tất cả ai cho mà vốn thì chậm là để ta khai là khai chết mọt sầm mọt đó kì bảo tất bay tất sầm mọt cho mới làm mình chậm tập bước không không làm vậy đặt cho một lúc nó bỏ thì đó bây giờ cho tất cả cho má à đây sai nên mình chăm và kia đó mà ta tham tất cả cái chiếc máu khô sai rồi và cho tới mắt thành trong và kia rồi kia trong kia cái mình bán số đấy tới từ cho ca bẹn sao thế nó làm vậy thế mấy vui từ cái nhà cô và kia cái máu ấy từ miền chu là vi phạm con rồi nhắm khai toán vui nhưng mình trong vui ban rồi đó à tất việc à thiệt tất được khô cầm đặt ông xa rồi mới miền say bây giờ phải cho tới ngọt à cái bưng ngọt tiếp việc khác thứ hai khác ở lên cái ô như đấy bỏ tiền bài hát cho nó khác mai cho nó cái ta lớn bài ô chim mà ta nói chàng lục đất sắp chết tiếng một đời cam bị tiệp sai để bị chụp xâm lên cam bị chì cám để bàn sai chun lục đất sắp lập bên nít chắp tay còn này xong lúc nãy nếm rong chạm sạp cầm bị tìm sái nâng an bò đồ miền rồi bò dưỡng nhóm chỉ riêng rõ thay tạm ra giác kê hạ tùm bó www.vokk.net nên nhóm thay sự chết tá trong tác xã ca rấy nên cầm sai đẹp ớt xôm ớt cún nâng xôm chừng điệp liền.